I'r gogledd-ddwyren o'r Bala ym mhlwyf Llanycil, mae Afon Tryweryn yn llifo trwy Lyn Celyn. Ond nid llif yr afon ydy'r unig beth sydd wedi newid yn y cwm yma. Ar un adeg, roedd rheilffordd Bala a Ffestiniog cwmni'r Great Western Railway yn trio ar hyd yr union damaid o dir dwi'n sefyll arno. Ceiwyd y rheilffordd yma ym mis Ionawr 1961. Ond yn wahanol i'r dŵr, hyd yn oed yr rheilffordd dal yma, go brin y byddai'n cyrraedd y Bala erbyn hyn. Yn gallu gweld bleuni nawr, mae'r rheilffordd ag Afon Tryweryn fan hyn yn rhedeg ochr wrth ochr, heibio chwarel yr Enig fyna, a wedyn tuag at ble roedd Capel Celyn, a wedyn allan yr ochr arall, Afon Tryweryn a rheilffordd yn rhedeg i lawr fan hyn, tuag at y Bala. Ym 1962, codwyd argae mwyn atal Afon Tryweryn. Enw ddaeth yn symbol pwerus o orthrwm wrth i'r dŵr godi hyd nes boddi pentref Capel Celyn. Mae'r argae wedi ei adeiladu ar ben hen orsaf drenau Tyddin Holt. Dyw honno ddim i'w gweld bellach wrth gwrs, ond wrth barhau i ddilyn yr afon i lawr am y Bala, mae olion yr hen reilffordd yn ymlygu ei hunan unwaith eto ym mhentref Frongoch, lle mae'r hen orsaf yn dal i sefyll hanner can mlynedd ers cau lein Bala a Ffestiniog. Oedden ni mewn rwan yn adeilad yr blwch signalau, y stesion Frongoch. Mae'r un o'r signal bocsys llia, a swn i ddeud ar y Great Western, swn i ddeud. Mae gennych chi lun fan hyn o'r orsaf fel oedd i blynydde nôl? Ie, y clochdy fydden ni'n alwa. Reit. Signal box a'r swyddfa ni weld. A fan hyn dyn ni nawr, yn yr adeilad yma, ie? Dyna'r adeilad y signal, ti o. Ych chi'n cofio faint yn union oedd cost tocyn o'r Bala i Frongoch? Y gost yn Rhagfyr 59 oedd 3 ceiniog i blentyn. Un ffordd, tocyn un ffordd. Dyma'r tocyn, ie? Dyna'r tocyn. Ie. Tocyn un ffordd. A dyn i oedolyn fysa o'n Dublin ddim fysa. Reit. Fysa. Ond yn yr hen amser, ceiniog y filltir oedd y gost ynddo i trafeilio. Ac yn hynny oedd yna ryw ddywediad pisyn tair i basio tir fel mellten am 2 milltir. Ceiniog y milltir, te felly? Ceiniog y milltir, ie. Dwi'n gweld. Wy'n siŵr bod yna straeon chi wedi glywed am y lein yma, fydden ni ddim wedi clywed o'r blaen? Oedd mi gyrraeddodd y tren traws mynydd o Blaenau Ffestiniog rhyw nos Sadwrn. Oedd y cwsins oedd ar y dosbarth cyntaf ddim yno. Reit. Oedd y person wedi taflu'r cwsins oedd ar y first class allan o'r tren mwyn i cael nhw i ddefnyddio yn y tŷ yn manod i hun. Dyma chi berl o'r stori bach. Oedd yr Afon Tryweryn i fyny i Gwm Celyn yn wyndio fel neidar yn araf trwy'r dyffryn. Ac oedd o'n yn lle gwych i bysgod el salmon, ddodd fwy o wyau. Ie. Ac wedyn fydde'n botsiars yn mynd ar ôl y salmon yn doedd. Bydde'r cipariad yn dod i fyny ar y tren, ddech chi'n weld. Ac wedyn os oedd y cipar ar y tren, fydde'r gard yn dangos golau coch iddyn nhw. Ac wedyn os oedd hi'n glir nad oedd ddim cipar o gwmpas, oedd y golau gwyrdd yn dod ymlaen yn doedd. Wedyn mae'n bosib bod y gard yn cael salmon am i weithred yn doedd i helpu nhw allan yn doedd. Oedd e'n nabod y potsiers i gyd, mae'n rhaid? Wel, oedd nhw'n nabod, oedd nhw wedi mynd i fyny ar y tren un yn gynt, mae'n bosib yn rhaid.